Ti ena kelke obzervasion ki mo ti a kontan fer. Kone li tre inportan dan lavi, ninport ki parti politik ek so bann manm montre bann kalite. E le Parti Travayis finn montre non selman antan ke parti, me osi antan ke bann manm dan sa parti la, ki nou ena seki nou apel limilite. Limilite, li kiksoz de tre inportan. E mwa, mo mesaz zordi al non selman pou tou bann elekter e elektris sirkonskripsion nimero 10, me a la nasion. Limilite, kan ou aksepte ou bann fors e ou aksepte ou bann febles. Le Parti Travayis, se enn parti ki non selman ena enn listwar ki tre ris dan tou seki nou finn amenn pou lepei. Petet bann zenn pa realiz linportans du konba du Parti Travayis pou lindepandans ou du konba du Parti Travayis pou le drwa de vot. Se kiksoz ki mo demann a tou bann kamarad, bann zenn, bann frer, bann ser, napa pran li for granted. A sak fwa ke le Parti Travayis finn o pouvwar, nou finn pran bann desizion istorik pou le bienfe de la nasion. Leleksion de demin, ankor enn fwa, li bizin et pri dan enn kontex spesifik. Nou bann adverser, le MMM, a okenn moman ziska ler pa finn asim zot bann fo pa. Nul n'est parfait. Le Parti Travayis finn toultan asim so bann fo pa. E se selman kan ou asim ou bann fo pa e ki ou montre enn imilite ki ou kapav gagn lakonfians de lapopilasion pou al ver enn nouvo avenir, enn nouvo orizon e enn lot stad de not devlopman. Listwar pou rapel seki mo pe dir zot. Yer swar, le MMM finn pik enn kriz, finn ankoler. Kifer? Parski yer swar, mo finn, avek sertin kamarad, nou finn deside pou met online enn konversasion ke Showkat Soodhun ti finn ena avek Dawood Rawat. Enn konversasion a lepok kot ti ena lalians ki zot ti apel le remake. E Bérenger ti kontan se refer a sela avek boukou de fierte. Mo pa la pou atak Bérenger personelman, ni mo la pou atak Showkat Soodhun personelman, se pa lafason de fer du Parti Travayis. Me seki mo pe demann lelektora e lanasion realize, se ke azordi le MMM se dit être dans l'opposition à part entière. Le MMM dir ki li kont le deal papa-piti, li kont lefet ke Pravind Jugnauth finn vinn Premie Minis san ki inform lapopilasion, parski sa ti enn zafer sekre. Li kont. Me le MMM ti absan kan nou ti pe fer manifestasion kont sa transmision de pouvwar la. E dan sa recording la, Showkat Soodhun vinn dir ke mem a lepok du remake, mem a lepok du remake, ti fini tom dakor ki Anerood Jugnauth pa ti pou res Premie Minis pou plis ki 2 an, e se sere Pravind Jugnauth ki ti pou vinn Premie Minis. Mem a lepok du remake avek Paul Bérenger, e ke sere ete Lee Kong Wing ki ti pou vinn minis finans. A lepok, ti fini aksepte deal papa-piti, me MMM zame pa finn dir nou. E zordi, MMM vinn dir lapopilasion, fer zot konfians dan Quatre Bornes, pa pou ena lalians avek MSM, pa pou ena okenn deal, me anmemtan, li finn kasiet ar nou ki ti ena deal mem a lepok du remake. Ou kone, lakonfians, sa se merit. Se pa sinpleman, fasilman vinn dir, fer konfians a enn parti ki zame pa finn asim so bann defo, zame pa finn asim so bann fo pa, zame pa finn asim so traizon anver so elektora. Nou tou ena bann defo. Me il suffit d'assumer ses défauts. E le MMM, zame pa finn asim so defo, me par kont, finn kasiet bann informasion avek lapopilasion. Se akoz de sa ki mo pe demann lapopilasion fer konfians nou kandida. Nou kandida ki pou amenn, kouma Patrick finn dir, enn eleksion zeneral antisipe. Me ki nou pe anvi pou bann zenn? Zordi zour, ena dimoun pe koz Environment Impact Assessment. Tou seki nou devlope dan nou pei, nou bizin pran kont seki lanvironnman dir, ki linpak sa pou ena dan lanvironnman. E nou, o Parti Travayis, pou lazenes, se pa selman bann parol, me seki nou pe anvi, seki tou desizion gouvernmantal ki nou pou pran, enn fwa ki Arvind vinn a Lasanble Nasional e enn fwa ki li provok klerman leleksion zeneral antisipe, enn nouvo gouvernman avek enn nouvo depar di Parti Travayis a latet e o komann tou desizion ki nou pran, antre ot, li pou ena o sant lazenes. Ke se swa bann desizion de finans, di minister de finans, ki linpak li pou ena lor lazenes, ki linpak li pou ena lor lakreasion danplwa, ki linpak li pou ena lor le devlopman sosial de lazenes. Tou desizion ki nou pran, ke se swa energetik, ke se swa la konstriksion de mezon, ke se swa le spor, ke se swa le lwazir, internet, bann teknolozi nouvel, ke se swa mem dan lagrikiltir, ki linpak sa pou ena parmi bann zenn. Parski nou anvi e nou konpran, pa selman le parol, me dan lezak, ke lazenes, li pa pou nek sinpleman ekout bann parol vid e bann promes vid de Roshi Bhadain, bann sinp slogan di MMM, et n'oublions pas la participation du PMSD au gouvernement Lepep e boukou so bann traizon. Li inportan ki nou redonn konfians lapopilasion. Alor, mo panse, mwa, ke li neseser, e mo lapel a tou bann elekter, elektris nimero 18. Mwa, kom chef de file du Parti Travayis, mo finn pas bann moman tre inportan ansam avek mo bann trwa lezot kamarad dan parlman. Bann moman kot nou finn partaz bann moman difisil, bann insilt di gouvernman, bann mank d'apresiasion pou lademokrasi di gouvernman. Nou finn fer fas, nou finn montre nou for. Me zordi, mo pe demann lapopilasion, bann abitan de Quatre Bornes e de Belle Rose, donn nou enn nouvo depite. Avoy Arvind Boolell a Lasanble Nasional avek nou. E mo kondann, an pasan, seki le gouvernman finn fer. Ranvway Lasanble Nasional mintnan pou mars, le 27 mars, si mo pa tronpe. Ofet, se enn insilt a se prosesis demokratik, parski le gouvernman finn fini asim ladefet, ki zot pa finn kapav prezant enn kandida. La, le gouvernman pa anvi Arvind Boolell pret serman la, sa lane la, an 2017. Le gouvernman pe sove devan so responsabilite e mo pe demann li rapel parlman mardi, parski nou anvi ki nou kandida pret serman sa semenn la, avan lafin de lane. E mo pe demann lapopilasion, dan zot vot, pas enn mesaz sa gouvernman la, sorti an mas, vot nou kandida e demande ki li pret serman sa semenn ki pe vini la, sa lane la, an 2017, e non pa lane prosenn. Mersi boukou.